Halo takhuk tei bukhuk song Jotto no lam soga ani channel ko tini ni blog ni bisinto ani rongno phunungnai ani village life morning routine okay soya kari nai tuni takhuk tei bukhuk song tabo ke ang samung rok palaigai office thangani bangai ready baja ha haike tabo dupkathi sogoi mai rok khasasawi thangsinai inke ang phaiga tuma moi rok songkha tei tuma khaika o video ni bisingto ang rokno kisisa phunungnai thugui basadro amangke noganto se mai sung tongsrala ha ang bahani amano subagan he phaimani mukhang rok sase sujaya kho angke amangke lei gangla bazar se tongo ama ang horgo ready khaira baide o mangso rok bai nithong horo ready khaige fridge ro dawi ro baja ha phai hangke sungmanai jatke chicken bai thoklo ke bolo sungsinai inke gangla bazar tei godok mungsa a mungsa tomato alu rogo sunglane hewan sokmani tini jeng chuchuni mungbai maklaiba roknai tinni hi tonglai mani bangai jeng horo nuthung pare ready khaina roglai bada ha bas sungpheng nai jatke inke phai ai hangke nog rok phargrala ha mani pore ke ang bahaino noganteo amano daigi phila ha Good morning potato video khaija he kharai tongo phai ai siri ani chala bukhak jero kana si angke bole bana hajagai reprege ano si dukhak sa boni mobile na check khaigra tama bonai bawa boni whatsapp naigra tamara na nai sebarok by text khai nai tongo ang takhuk tei bukhuk song nai tongnai lukurok ni thanio kaisa question kaisa relationship eba nok nukhung no samlogui tongani bangui nirok toma wansok bai effort chesta nangde nangya eba hamjakma simi baide songsar chole kisa comment khai sabai jati ang tabok nirokno phunuknai tini chang maklaiba rogui tongmani tin ni bangui chuchu thuimani inke naibai di takhuk tei bukhuk song phatargo Office o thangya kosokang dupkathi kongtha mombatti kongsake khumbar kisa bagui mwtai rokno khulumsamani tabokhe hospital o phagai duty khaigi tongphaga ha soya kari nai tongmani bangai ani channel no paiphlaiya Hambai phara takhuk tei bukhuk song haini video ni bisingtwi malai lekhnai asasani khaigwi Jotto kaham kwrwngwi tongbai gana.